Baba ununno estal dosa bitma. Baba bitma ko? Malah sabili cutia bauni bancho. Lah cutia bauni? Mal koseran biri dinan. Kothi ma porda porda chonnu kota? Chama. Kin chode? Abam. Bayi bayi na porong pare. Kami na pore ini bayi lah boy na ramro manche bonon down porda bane. Eh, oh kothi ramro. Abu chode ar bayi bin porong ni? Kami pikir awa, kami di pondok apa ini bayi-bayi ini adalah ramu berpada ini, non pada ini. Ramu sendiri pada, ramu sendiri pada. Jadi kalau sapna sah bayi lagi pada air atau tulu manusia bunuh ini. Kau dia mau kayak gitu? Mau kayak gitu pada ini. Lo kini pada ini malah mau kayak gitu? Awa khanus nanti. Hah? Tadi gay. Mau teh firi khadi nih firi? Khanus khanus malah disi. Firi mana dino nih tadi dari mana tuh ada? Lo? Mau di dino jopai teh lagi. Eh malah matro? Eh, tesu na bunuh na. Mau tuh hari malam laksan tesu bunuh. Din din itu boleh dek na manla, mau kehan manla, tapi kau mana kiri? Aku nusna. Lah lah, terima kasih. Ama, lah khusi lah, cori sanggup gawat na payu, cori itu firi mau kehan itu dini re malah. Entah tapi itu kiri bunuh nani. Udah kan? Lah, urgi cori le, ani sabale firi mau ke bandar thali itu perbaik dunia ni. Yo kakra ra? Mokai, songi khani apa ni? Bumi tuh cuman tanah orang mana? Dading tiro unna kia bumi? Anak punya alat mana? Anak mana lah ini? Orang? Ama? Thori le mokai firi ma? Ama le kangkro firi ma? Kyo? Join bolon kondu bata ini ni? Ayo, ayo. Mato poli di bawah ini manjo ni. Tertion. Kangkro hybrid bawah manjo. Eh, kangkro hybrid bawah ni? Yo hybrid ini? Hello, hello. Emang gosip kau itu dah, tanda kapro. Sana na, tapi lu mau ke firma? Amal kangkro firma? Besok cek dah hati ni mau tak? Acam apa ni? Amal join baru kau ni bagi baru ni diska dek ya amalai. Tapi kau umur bahasa ni ni firi. Umur na udah segar lah firi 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 mau ke bandu bani firi diski na amcun dindi nai. An cide tapi le layer gawai ni garun sa. Bun bani. Tengah tak sampai lepas jadi ni. यति बेला म धादिङको कृष्णवीरमा आएको छु हामी चाहिँ चितवनको चुनाव सकिसके पछाडि काठमाडौँ जाँदै थियौँ र एकदम भोक लागे जस्तो नि भएको थियो बिहानै हिँडेको अनि यहाँ मकै देखेर आएको अनि एउटा राम्री बहिनी यहाँ फेला पारेको छु मैले होइन यो मकै पोल्दै गरेको मलाई अचम्म लाग्यो यो पढ्ने उमेरमा किन यहाँ आज मकै पोल्न देखिरहेको छु बहिनीलाई जस्तो फिल भयो क्या अनि गफ गर्न मन लाग्यो अनि पढ्न जानु पर्दैन पढ्न जानुपर्छ अनि किन नगात आज आज होइन छोडिसक्यो हो र किन छोड्यो नि पढाइ अब के यस्तै यस्तै भयो यो ढुङ्ग्रो भन्छ नि यो फुक्ने छैन ढुङ्ग्रो ढुङ्ग्रो छैन नि छैन किन नराख्या त यो त आदि डढ्ने आदि पाक्ने होला नि फेरि यो सबै पाक्छ ल एउटा मलाई मिठो मकै दिनु नि त मकै खाँदै गफ गर्दै गर्नु भोक लाग्यो जस्तो भएको छ कि मलाई ए मकैको यो गुलियो छ नि यो गुलियो छ हो पक्कै हो नि हो अनि के हो तपाईँको नाम मेरो नाम चाहिँ अमृता सेडाई हो अमृता सेडाई घर चाहिँ यहीँ माथि हो ए कति माथि यहाँ आधा घन्टा जस्तै लाग्छ यो ठाउँ कृष्णवीर होइन कृष्णवीर हो अनि यहीँ नजिकबाट गाडी हिँड्दो रहेछ अनि कहिले कहिले यहाँ नजिक एक्सिडेन्ट भएको देख्नु भएको छ कतै देखेको छु टिन्डा आइस अस्ति नि एक्सिडेन्ट भयो अँ यस्तो नजिक बाटेको नजिक बस्नु भएको छ डर लाग्दैन अब बानी परिसक्यो अनि डर लाग्यो नि आफ्नो उस गर्नु पऱ्यो नि तपाईँले चाहिँ काँक्रा राख्नु भएको छैन बेच्न उतै हो ए त्यही हो ए त्यहाँ वाँचेको मम्मी ए उता आमाको व्यापार यता छोरीको व्यापार के हो नि तपाईँ त कस्तो राम्री चिट्टी छ कि भर्खरकी देखिनुहुन्छ कति भयो उमेर त सोध्न हुन्न भन्छन् सत्र ए सत्र वर्ष हुनुभयो हजुर अनि कतिमा पढ्दा पढ्दै छोड्नु भयो त छमा छमा किन छोड्यो अब होइन घरको कान्छी साइली छोरी हो ए साइली छोरी हो कति भाइ बहिनी आउनुहुन्छ मेरो भाइ चाहिँ एउटा हो दाइ चाहिँ तिनवटा हो भाइ दाइ र भाइ र बहिनी चाहिँ पढ्दैछ अनि हामी नपढे नि भाइ र बहिनीलाई राम्रो मान्छे बनाउनु डाउन पर्छ भने ए कस्तो राम्रो आफू छोडेर भाइ बहिनी पढाउने हामी बिग्रे अब हामीले पढ्न नपाए नि भाइ बहिनीहरूलाई राम्रो बाटो हिँडाउनु पऱ्यो नि अनि तपाईँ पढ्न खोज्दा खोज्दै पढ्न नपाउनु भएको के हो तपाईँ त्यस्तै गरेर बोलिरहनु भएको छ भावुक भएर होइन होइन अब मम्मीलाई सहयोग गर्ने नि कोही नि भयो होइन अनि त्यही भएर ल ल मकै मकै दिनु रे कतिवटा होला
Mokai chai tada tada jasti cha gulio gulio rai cha. Jastai ho ki tadai cha. Ah tadai rai cha tata to gulio cha. Kati bhanna barbad huncha ni. Kati la hajurle? Koi ta tyo gulio nabhako huncha ni ta gulio gulio cha ka mokai. Sabai euti to hola ni haina mul khako thiyo euti ho. Sabai euti ho euti usko. Yo bhai ta gulio cha yo. Ramsal pakai papa mau ke oke istri. Nun kusani lama. Mami nun kusani. Awo ya tan nun kusani dinre. Eh, puisi rahin cek tio. Boni. Kual kian borin cek ya. Borin na isto kol kol di malak ta pocket bodo zara zara gorni mara. Kati kati gua mau ke beton teh udah gua lagi tiu udah gua galah nek tiu no porsa त्यसै त आमाको आमाको काँक्रा व्यापार छोरीको मकै व्यापार के व्यापार हुन्छ के व्यापार ओहो तरकारी पसल पनि छ नि ए अनि यहाँ चाहिँ आमाको व्यापार धेरै हुन्छ कि छोरीको हामी दुई जनाको व्यापार हुन्छ कहिले कति कति जति भुङा बेच्नुहुन्छ दिनमा दिनमा 100-150 अब कहिले कस्तो मान्छे आउँछ त्यतिकै लगाउने मान्छे नि आउँछ त्यतिकै लक्षण मकै लगदिनु हुन्छ है Gadi ma chorda chorda ya, kere magera gadi kuda. Maksa ani tes pasi, poisa udah gadi aja, ni nau bansa, ni nau jada jade, koi tes swatte ga aja. Ni ne pawan ini koi. Bani pasi ada din ma, soal dua ratus gua ambil cerita, 2000 jadi buat niri cai. 2000 buat sa. Bos. Koi bela buat sa, koi bela bos din. Ani. Bebar kau lihat, unsur kau lihat, ini istilah. Eh, antara itu you umur masih sore, agama din beri bos dah itu, tapi kok fokus sama sama sen unsur lah. Koi. Hah? Cek tak koran bahaya? Olson biram tu bahaya. Olson biram bahaya, na? Oh, unta ini yang mati jungle rica, daura khodna ini, pada kam sam goni, exercise goni, bahaya baru lah. Exercise kau lihat, gordin daura apa ni? Mancil air leleron dia. Eh. Khos nasi daira, daili khos nunsur kau lihat, mancil air. Eh, mau kepul dina dia udah. Tuh dungro unta nih agak bukni tuh awet mau nyoy gorti ya, buk dina. Dungro kor deh na, ya lah bistar pogo nih. Bistar pogo dah mitu unta mau ke. Ini tuh tazi mau ke yang ucapin baci unta ya, barang yang ucapin. Yo, bil ka, be, aja baca re boli, bil aja rati lera uca, lera re boli, biar na bet nih. Ani boli bil ka, boli biar na bet nih. अनि भाइ खै भाइ नि है हुन्छ हो भाइ यता आउन यसो गफ गरम उसको सरहरुले भेट्छ भनेर लाज लाग्यो ए सरहरुले भेट्छ भनेर के हुन्न भाइ यहाँ आउन एकदिन गीत गाउनु पर्दैन क्या हो गीत गाउँछन् हैन भाइले उहाँ चाहिँ मेरो फुपू ए ल फुपू नि हुनुहुन्छ रहेछ सबै व्यापारी हो क्या हो सबै खानदानी व्यापारी ल यहाँ आउन बाबु मेरो भाइले कति राम्रो गीत गाउँछन् भनि सुनेको थिएँ कि मैले ल एउटा सुनाइदिउँ त गीत गाएर के हुन्न कि कस्तो लजाको हो के हो तिम्रो नाम तिम्रो दिदीले तिमीलाई पढाउनको लागि मकै पोलिरहनु भयो अरे आफूले पढाइ छोडेर कति माया गरे दिदीले है ओहो तिमी त एकदम भाग्यमान रहेछ नि दिदीले मेहनत गरेर पढाइरहनु भएको छ होइन ल राम्रो छ नि पढाइ राम्रोसित पढ है दिदीको सपना छ भाइलाई पढाएर ठुलो मान्छे बनाउने ठुलो मान्छे हुनुपर्छ है ल यहाँ चाहिँ गरौँ न ल यस्तो क्युट छ अनि के गर्न मन छ त जिन्दगीमा अरू तपाईँलाई हुन्छ लाग्छ होला नि त यो उमेरमा इच्छा आकाङ्क्षा धेरै हुन्छन् होला यो गर्न पाए त्यो गर्न पाए लाग्दैन घर फ्यामिलीलाई माया गर्न र घर फ्यामिलीलाई काम गर्ने मन के काम नलगाउँ जस्तो लाग्छ ए फ्यामिली भने जति मेहनत गर्ने आफै गर्ने अरूले काम नगराउने ओहो अँ अनि अरूले पनि व्यापार गर्नुहुन्छ अरू अथवा केही गर्नुहुन्छ कि तपाईँहरूमा तपाईँ र मम्मी मात्र हो घरमा घरमा चाहिँ म र मम्मी मात्र हो दाइहरू चाहिँ हुनुहुन्छ हुनुहुन्छ दरया हुनुहुन्न कहाँ हुनुहुन्छ जुम्लातिर हुनुहुन्छ ए किन जुम्ला मिसिन लोड गर्नु ए काम गर्नुहुन्छ दाइहरूले अनि बाबा
Baba ununno eskal 10 em bitnu bhayo. Oh, baba bitnu bhayo? Hajur. Ke bhayo baba lai? Aba biramin hununcha alili tei biramile. Sara. No sodhne question pa sodhi timai dai. Aina sodhay ke ni hunu. ल तपाईको उन्नति प्रगति होस् मकै खान पाइयो यस्तो मिठो मकै पोल्दिरन भा रहेछ व्यापार राम्रो होस् शुभ कामना तपाईलाई भाइ बहिनीले राम्रो पढ्न पाउन तपाईको इच्छा पूरा होस् ल खुशी लाग्छ तपाईसँग भेटेर यस धन्यवाद है कति हो मकैको मकैको पर्दैन ल किन पर्दैन नि मलाई मकैको अब खानुस् न त्यतिकै म त फेरि खादिन नि फेरि Anus anus mal di sini. Ora? Oho. Ilino. Uncle. Mau ke ilino re? Udah. Jadi tapi lu malah free mau ke dino aye? Malah dini baru bos era ya, gari rok deh mau ke baru bos aye, tapi pulang rahnu ya kan nih? Ano, azulaki duha. Hah? Azulaki nat duha. Eh, sorry, free mau ke hand dino mandu mau dini nih, aujin beri kana. Anus for dinsu. Aye? Esta anandal gawaran paini mage hanen paini phiri ama esta hai good ma ta phiri han khadina feri paisa tira khanyo esto garmi hudari cha yaha te bina aago balera hai garmi ta garmi nai huncha kahile kahi chhata odna parcha ani kati din bhanu na mage ko kati e 40 bhanu bhathe haina euta gwa ko e la Eh, antara itu, tapi itu ani firi hana manu doy cuma kayak hasilnya besar ini, kuislin kornoi, firi mati nuna nih tidak remian atau gara-gara, lah? Mau didi nih jopai telai. Eh, mulai matro? Eh, tesan apa nuna? Mau tuh bermain laksan tesan nulis. Din din itu boleh dekna man lah, mau kayak man lah, tapi kau mani kier nih. Aku nulis na. Lah lah, terima kasih. Lah, ama, ama. Lah khusyil lah, cori sanggup gawat mana payu, cori itu firi mau ke khanit dini re malah, entah tapi itu kiri bandung nani. Udah sah. Lah urkis cori le, ani sabale firi mau ke bandung thali itu perbaik dunia ni. Eh, lah lah. Malah sabale cuti abau ni bandjo. Lah cuti abau ni? Malah koseran firi dini nanda. Cuti abau ni malah itu firi hid dini lah itu firi. Kena wo esto. Lah, ay, gani bat khusyil lah. Namaste. Mokai ekdam mitho cha hami feri Kathmandu ko yatra tay garchau yaha yo ek jana boini amalai dekhera gajab kankra yo nolo kankra khanu sunnu na yo kankra ra mokai sangai khaniyo bhane bomit huncha bhancha hamro gaun ma dading tira hunna kya bomit ala kunai ala tane hanta mosta lai dinu ho ra e ani kankra magekai thain lier dinu bho ta haina yo nolo kankra Kodio telai, dino adari, adari pei sahina masanga, yo kakro puni firi malo, ama, chori le moke firi ma, ama le kakro firi ma, kio, joi moen kondi bata ina ni, moto puele di bagore manjoni, lo kusila lo, boini, hajur. Jadi mitho mau ke dini mau jadi nikah di situ tapi sangi ham lagi. Mau nali. Sangi ham ke? Kebunna. Tapi hamra kamu tidak sani. Karena kalau mau ke sangi ham pun buat mituunca bantun. Pihna gawat unca bantun. Jadi dia mau undai jenah. Tapi om. Karena kalau hybrid bawaan tuh. Eh, karena kalau hybrid bawaan itu, itu hybrid lainnya? Kalau kalau. Emang gosip kau itu dah, kata kapro. Senon, tapi lu mau ke firman? Amari kangkro firman?
यस्तो देख्दा हेर्छ अनि म त अचम्म परे नि आमाले ज्वाइँ बनाउन खोज्नु भो कि भने जिस्का दे के आमालाई तपाईको उमेर भा छैन नि फेरि उमेर नहुँदै यसो गरेर फेरि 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 मकै बाँड्नु भयो नि जिस्किन आउँछन् दिनदिनै अनि छिटै तपाईँले लिएर गयो भने गाह्रो हुन्छ बुझ्नुभयो नि त्यही भएर तपाईँलाई पैसा लिने जिस्किने आयो भने त अझ बढी पैसा लिनुपर्छ होइन ल खुसी लाग्यो एकदम